Tov tongx nimc caux dor-ziec yietc zungv mienh muoz lomh nzoih bieqc daaih caux jienv hoqc hiuv taux mbuo Iu-Mienh nyei nyiemc cien nyei leiz. Mv nzunc se da'nyeic wuov nzunc, mbuo aengx gorngv borqv jienv da'yietv wuov nzunc mingh oc. Liuz nzunc mbuo gorngv taux หลักการ orqc. หลักการ naaiv ninh zanc mv joux naaiv. หลักการ naaiv mbuo Iu-Mienh waac mv duqv nor gorngv zungv mv hiuv. หลักการ naaiv mbuo gorngv taux nziex gorngv mbuo Iu-Mienh waac gorngv mbuo funx cien-ceqv nyei jauv-louc hnangv haaix nor mingh. Mbuo funx cien-ceqv nyei jauv-louc naaic, da'yietv jiex mbuo oix zuqc funx yiem mbuo ganh, funx faaux yaac oix zuqc yiem mbuo ganh funx, funx faaux gu'nguaaic taux ong-gux gux-taaix mbuo. Funx njiec ga'ndiev yaac oix zuqc funx taux mbuo nyei jueiv fun-faqv naaic, mbuo oix zuqc yiem mbuo ganh jiez gorn mingh. Naaiv ninh mbuo dongh ninh zanc naaiv mbuo heuc kinship system fai การนับญาติ naaiv mbuo oix zuqc hnangv nor funx. Mbuo hnangv nor funx, mbuo funx naaiv mbuo funx taux mbuo cien-ceqv naaiv maaih yietc i buo, maaih biei nyungc funx oc, maaih biei nyungc funx. Da'yietv nyungc ninh mbuo heuc funx faaux, funx faaux liuz wuov นับขึ้น naaiv, funx faaux. Da'nyeic nyungc ninh mbuo heuc funx njiec. Funx faaux naaic hnangv jiex yie gorngv dien mbuox wuov ndau ndaangc wuov deix nor gorngv, funx faaux naaic mbuo funx yiem mbuo ganh naaiv faaux taux mbuo nyei die maa, liuz aengx faaux wuov kang ong-gux. Ong-gux naaic mbuo aengx caeqv mingh muonc ninh. Maaih ong-gux naaic ฝ่ายพ่อ หรือว่า parent, mbuo heuc paternal orqc, paternal, aengx ฝ่ายแม่ mother wuov bung caux father wuov bung. Aengx yiem ong-gux liuz mbuo corc aengx faaux taux ทวด, ทวด naaic ภาษาอังกฤษก็คือ great grandparent wuov deix. Liuz yiem ทวด naaic mbuo Iu-Mienh corc aengx maaih kang mbuo heuc ngaeqv. Ngaeqv wuov kang naaic daaih yiem ทวด nyei die maa wuov deix naaic, deix naaic mbuo heuc funx faaux. Aengx maaih buo nyungc. ข้อที่สอง funx faaux nyei mbuo corc aengx maaih 2.1, 2.2. Cingx daaih maaih ข้อที่สาม naaiv cingx daaih aengx maaih 3.1, 3.2, 3.3. Naaic mbuo oix zuqc ndongc naaic muonc. Ninh muonz mbuo gorngv duqv mbu'ziex gorngv, gorngv dangh mbuo ziangh hoc nzengc mbuo daaih oix zuqc dingh mbuo naaic hnangv, oix zuqc gorngv mbuox tong mbuo yietc zungv hnangv nor oc. Ninh nzunc dongh a'jang yie gorngv daaih wuov deix naaic maaih haaix nyungc คำถาม nyei fai? Dongh yie gorngv taux ninh nyei หลักการ deix naaic. Yie gorngv taux mbuo nyei nyiemc cien nyiemc ceqv jauv yaac maaih mbuo nyei zong-zouv bung, maaih ngoic jaa bung oc. Mbuo nyiemc cien nyiemc ceqv nor, mbuo nyei zong-zouv bung beiv taux mbuo nyei gorx, mbuo heuc gorx, mbuo nyei nyaam heuc nyaam oc. Mbuo nyei auv naaiv heuc mbuo nyei gorx zoux baeqv, heuc mbuo nyaam zoux juoh oc. Hnangv naaiv mbuo heuc mbuo nyei auv nyei gorx mbuo heuc domh nauz, heuc mbuo nyei auv nyei nyaam heuc domh miangh oc. Se gorngv sai-baeqv hnangv naaiv mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei gorx, mbuo nyei auv nyei muoz-doic gorx mbuo heuc sai-domh nauz, sai-domh miangh nor. Mbuo nyei gorx nyei muoz-doic gorx mbuo nyei auv heuc sai-auv gan mbuo nyiemc mbuo nyei cien heuc hnangv nor. Dien aqv, ndau meih gorngv deix naaic yie muangx daaih naaic meih naaic ndaauv nyei naaic deix naaic yiem nqa'haav jiex oc. Naaic maaih nyei, ninh zanc gorx gorngv deix naaic maaih nzengc naaiv, yie fiev daaih naaiv maaih nzengc, maaih naaic, naaic maaih sai-baeqv, sai-gorx, sai-domh miangh, sai-domh nauz deix naaic yiem dongh nqa'haav jiex wuov kang oc. Mv benx haaix nyungc, yiem dongh nqa'haav jiex wuov kang. Ninh zanc naaiv mbuo gorngv taux dongh yiem fatv jiex mbuo wuov deix ndaangc. Zeiz nyei, meih gorngv deix mbuo haaix doix nyei. Naaic meih gorngv taux sai-domh miangh, bung baav mienh heuc si-domh miangh, si-domh nauz, bung baav mienh heuc sai-domh miangh, sai-domh nauz, sai-baeqv, sai hnangv naaiv deix naaic, dongh yiem taux dongh mbuo มีความสัมพันธ์จากการแต่งงาน wuov deix wuov orqc. Yiem go, leih go mbuo wuov deix aqv. Aeqv, ninh zanc deix naaic yie hietv yiem nqa'haav jiex wuov deix oc. Mv baac dieh nzunc hnangv gorngv mbuo gorngv naaiv mbuo daaih gorngv taux naaic nyei. Meih gorngv taux faaux gu'nguaaic caux njiec ga'ndiev nyei cien-ceqv yie mbuo bung daaih, funx duqv hnangv naaic hnangv, daaih haiz dauh dauh daaih dongh nor gorngv daaih diuc aqv. Mv baac yie tov ndo wuov ndau datv mv jiex meih gorngv ndo wuov ndau dongh gorx gorngv naaic zuqc aqv, maaih nyei, mv baac ninh yiem nqa'haav wuov deix oc. Aengx maaih dieh dauh aengx maaih haaix nyungc nyei fai? Yie aengx gorngv nzunc oc, tov zuiz mbuo yietc zungv ninh zanc mv deix หัวข้อ fai topic naaiv ninh gengh aqc nyei, aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Yie haiz gengh korv-fiqv haic, mbuo mv haih zoux benx ndo wuov ndau yietc norm ห้องเรียน fai yietc norm classroom hnangv gorngv mbuo haih zoux daaih hnangv nor naaic. Yie dorh naaiv, dongh yie zoux daaih naaiv, mangc jienv naaiv ninh nyei pangx naaiv, naaiv mbuo bieqc hnyouv gauh siepv naaiv. Naaiv yie zoux pangx daaih maaih m'jangc dorn wuov bung, m'sieqv dorn wuov bung. Gorngv-beiv gorngv m'jangc dorn wuov bung mbuo oix zuqc heuc gorx, mbuo oix zuqc heuc muoc, mbuo oix zuqc heuc muoc. M'sieqv dorn wuov bung mbuo oix zuqc heuc nziex orqc. Mbuo bieqc hnyouv nyei saah? Hnangv a'jang dauh gorx gorngv naaic, mbuo oix zuqc maaih miangh. Naaiv m'jangc dorn mbuo oix zuqc heuc miangh, m'sieqv dorn wuov bung ninh mbuo mv heuc miangh, ninh mbuo heuc muoc fai heuc nyungc. Mbuo mienh nyei waac mv maaih, mv fih hnangv. Eix naaic yie zoux benx paengx pangx daaih maaih 20 norm paengx pangx naaiv, hnangv gorngv mbuo fiev mangc hnangv mbuo bieqc hnyouv nzengc mi'aqv. Mv baac hnangv nor naaiv ninh gauh aqc duqv bieqc hnyouv benx zuqc mbopv muangx hnangv. Nzunc baav naaiv mbuo muangx muangx daaih naaiv, ih zanc mv deix hnangv hungh hec nyei oc. Mv dangh mingh wuov naaiv mingh naaic maaih juqv kang yaac maaih nyei oc. Juqv kang deix naaiv mbuo gengh gauh mv bieqc hnyouv aqv. Mv baac yie gorngv mbuo mv dienv, zuqc zuqc mbuo muangx ndaangc oc. Fin-saeng gorngv naaic zeiz nyei, gorngv ziex joux waac, ziex joux norm mbuox, ziex norm cien duqv haiz jiex nyei, mv baac mv buatc fangx, mv gaengh duqv buatc fangx, mv gaengh duqv buatc norm chart nor, zoux bun haiz gorngv duqv bieqc hnyouv deix. Se gorngv maaih jienv chart liuz naaiv gorngv haaix norm faaux haaix norm njiec, njiec haaix dauh njiec haaix dauh, mbu'ziex dauh njiec haaix nor heuc, daaih heuc faaux haaix nor heuc, heuc ga'hlen haaix nor heuc nor, gauh hungh hec deix bieqc hnyouv deix. Ok, ninh nzunc yie aengx gorngv mingh, gorngv taux ผังที่ 3 หรือว่า chart number 3 oc. Chart number 3 ninh zanc mv deix naaiv, jang yie gorngv taux mi'aqv, mbuo gorngv mbuo nyiemc cien nyei jauv maaih biei nyungc, maaih funx faaux, funx njiec, funx jiex, funx dongh mbuo nyei cien-ceqv dongh mbuo mingh maaih fun maaih faqv mingh ndau wuov ndau zoux cing-jaa liuz, จากการแต่งงาน หรือว่า marry wuov, dongh deix naaic mbuo maaih biei nyungc. Ih nzunc da'yietv nyungc mbuo gorngv taux funx njiec oc. Da'yietv nyungc mbuo gorngv taux funx njiec. Funx njiec naaic ninh nyei eix leiz hnangv haaix nor? Funx njiec naaic dongh mbuo ganh nyei muoz-doic wuov deix aqv. Funx njiec naaic หมายถึงการนับญาติของพี่และน้อง จากรุ่นของตัวเองไปสู่รุ่นลูกหลาน และรุ่นลูกหลานของพวกเขา และจากความเป็นญาติกันโดยผ่านการแต่งงาน. Mbuo yietv muangx naaic ninh maaih ziex kang nyei naaic, mv zeiz nduqc kang hnangv. Ninh nzunc naaiv mbuo จาก naaic daaih aengx naaiv mbuo aengx gorngv taux ความเกี่ยวพันกับสามรุ่นถัดจากรุ่นของตนเอง. Ninh nzunc naaiv mbuo gorngv taux ndau buo doic mienh yiem mbuo ganh naaiv njiec mingh buo doic mienh. Da'yietv doic mbuo gorngv taux mbuo nyei dorn-jueiv. Mbuo nyei dorn-jueiv naaic maaih mv deix waac. Naaiv mbuo yiem mienh waac daaih gorngv waac hnangv. ภาษาไทยก็คือศัพท์นะ รุ่นลูกมีคำศัพท์ดังต่อไปนี้. Ceng mbuo คำศัพท์ก็คือ vocabulary for mbuo nyei children. Naaiv mbuo oix zuqc maaih mv deix ndau wuov ndau vocabulary mbuo oix zuqc hiuv. Da'yietv mbuo gorngv gu'nguaaz, da'nyeic mbuo gorngv dorn, dorn-nzuonx, sieqv, sieqv-nzuonx, laangh. Deix naaiv mbuo gorngv taux dongh mbuo nyei fu'jueiv nyei deix ndau waac naaic, mbuo zuqc maaih mv deix waac naaiv. Gu'nguaaz naaic mbuo fu'jueiv hnangv nor, mbuo longc auv longc nqox mbuo zuqc hiuv duqv mv deix waac, mbuo cingx daaih haih nyiemc cien gorngv naaic meih nyei gu'nguaaz fai. Hnangv gorngv mbuo mv hiuv mv deix waac, mbuo yaac mv haih gorngv duqv mbuo Iu-Mienh naaic mv duqv aqv, mv haih nyiemc cien. Dorn, mbuo hiuv nyei mv deix. Naaiv mbuo gorngv dorn-nzuonx ni, dorn-nzuonx ninh nzunc. Yie tov naaic gaax mbuo lunx wuov deix hiuv duqv dorn-nzuonx naaic, ninh nyei eix leiz gorngv taux haaix nyungc hiuv nyei fai? Haaix dauh yaac duqv nyei, tov teix gorngv gaax, gorngv bieqc hnyouv nyei fai? Dorn-nzuonx, dorn eix leiz hnangv deix wuov ลูกติด wuov orqc, wuov caux ninh maa daaih wuov orqc. Daaih caux ninh maa daaih benx ganh dauh diex, daaih caux ninh maa daaih bieqc mv bung nyei diex nyei biauv mingh, ninh mbuo heuc dorn-nzuonx. Dorn-nzuonx hnangv ninh mbuo gorngv suiv-suiv, ninh mbuo gorngv wuov ลูกติดเมีย wuov orqc. Yie bieqc hnyouv hnangv nor. Mbuo yiem Meiv Guoqv mv bung ni, ceng a'loz ni duqv yaac mbuo hiuv nyei fai? Dorn-nzuonx caux sieqv-nzuonx. Tov zuiz oc, nyei gueiv aac, ndau wuov yie mbuo yiem naaiv deic-bung hlo daaih mienh naaiv mv hiuv oc. Hnangv nor ninh mbuo daaih, daaih hoqc, yie mbuo daaih muangx daaih hoqc hnangv oc. Ok, hnangv a'jang dauh gorx gorngv nor zuqc siangx aqv. Naaiv mbuo gorngv dorn-nzuonx ลูกชายของสามี หรือภรรยาก่อน หรือลูกติด. Nyungc, a'jang mbuo gorngv dorn-nzuonx naaic, gu'nguaaz caux sieqv dorn nzuonx wuov nor. Nyungc gorngv gu'nguaaz caux juangc dorn nzuonx naaic deix yaac daaih dorn-nzuonx sieqv nzuonx. Juangc wuov, mbuo mv bung juangc wuov oc. Maiv gorngv gan die gan maac daaih heuc nzuonx nzengc oc, sieqv nzuonx dorn-nzuonx nzengc oc, mbuo mv bung aac. Ninh maaih dorn-nzuonx caux sieqv nzuonx naaiv ceng aac. Dorn-nzuonx naaic aqv, ninh mbuo heuc stepson, ok. Sieqv nzuonx naaic stepdaughter, stepson caux stepdaughter, mbuo yietc zungv haiz nyei saah? Stepson caux stepdaughter, ok. Dorn-nzuonx naaiv stepson, sieqv nzuonx naaiv stepdaughter. Naaic aqv, สำหรับ mbuo Janx-Taiv mv bung aqv, mbuo gorngv dorn-nzuonx naaic ลูกชายของสามี หรือภรรยาก่อน หรือลูกติด. Yietc nzunc naaiv sieqv nzuonx naaiv mbuo gorngv ลูกสาวของสามี หรือภรรยาก่อน หรือลูกติด, ok, ลูกติดมา ก่อนที่จะเอา daaih caux mbuo แต่งงาน aqv. Deix naaiv mbuo heuc stepson or stepdaughter. Gorngv m'dauh dorn naaic yiem nqox nyei dorn fai auv nyei dorn nyei zaqc, mbuo heuc dorn, dorn-nzuonx nzengc. Ninh caeqv daaih gorngv naaic aqv, yiem haaix bung daaih, hnangv gorngv yiem auv bung daaih mbuo daaih heuc sieqv nzuonx orqc. Hnangv gorngv benx sieqv dorn nor maah, hnangv dorn, hnangv dorn hnangv sieqv daaih heuc dorn nzuonx caux sieqv nzuonx fih hnangv nyei. Liuz mbuo aengx maaih ndau mbuangz caux nyaam. Mbuo Iu-Mienh nyei naaiv ndau maaih i joux waac, mbuangz caux nyaam naaic mbuo gorngv ลูกสะใภ้. Ndau wuov a'hmuangx naaiv yietv tov hor mingh naaic taux ndau wuov mbuo sipv mienv nyei mienh, deix sipv mienv nyei mienh naaic, to verify mv deix i norm waac, i joux waac. Yie mv bieqc hnyouv gorngv zoux haaix nyungc mbuo yaac maaih mbuangz caux nyaam. Fih hnangv nyei, mbuangz caux nyaam naaic ก็คือลูกสะใภ้, mbuo Meiv Guoqv mbuo gorngv in-law, daughter-in-law. Mbuo maaih paaiv m'sieqv dorn mbuo yaac oix zuqc maaih laangh, laangh caux weiv. Mbuo yaac maaih i joux, laangh caux weiv. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc maaih i joux, yie mv bieqc hnyouv. Mv bieqc hnyouv gorngv zoux haaix nyungc mbuo Iu-Mienh oix zuqc maaih laangh caux weiv. Liuz aeqv, yie a'hmuangx yie call mingh naaic taux ninh mbuo naaic, zoux zorc mienh, sipv mienv nyei mienh naaic, ninh mbuo gorngv mbuox yie daaih, aengx caux yie bieqc hnyouv nyei wuov fih hnangv nyei, doix dongh nyei. Liuz yie hnangv nor gorngv, wuov, mbuangz caux laangh mbuo muangx longx oc. Mbuangz caux laangh จะเป็นคำที่ใช้สำหรับเวลาแนะนำโดย แนะนำตัวโดยทั่วๆ ไป ส่วน nyaam caux weiv จะเป็นคำที่ใช้อยู่ในโครงร่างของระบบการนับญาติที่เฉพาะเจาะจงมากกว่า ยกตัวอย่าง mbuangz caux laangh ทั่วๆ ไป naaic hnangv gorngv mbuo แนะนำตัว oc, ok, yie gorngv dien ndau, mbuangz caux laangh naaic mbuo daaih gorngv taux in general term oc. Hnangv gorngv mbuo gorngv taux Meiv Guoqv mv bung waac to address mbuo nyei in-law, daughter-in-law, nyaam caux weiv mbuo nyei in-law, more specific naaiv, hnangv haaix nor specific, hnangv haaix nor เจาะจง ก็คือ ยกตัวอย่าง naaiv, for example, mbuo gorngv taux gorngv mv dauh mienh naaiv mbuo gorngv gauv nyaam, ok, mbuo tengx yie zorc oc. Mbuo mv gorngv gauv mbuangz, mv baac แนะนำ หรือว่า introduce mbuo nyei m'dauh paaiv หรือว่า daughter-in-law naaic mbuo gorngv naaiv mv dauh naaiv nyei mbuangz. Ninh mbuo gorngv mbuangz yaac maaih, gorngv nyaam yaac duqv nyei. Mv baac mienh camv naaic ninh mbuo gorngv mbuangz gauh camv oc, gorngv mbuangz gauh camv. Hnangv gorngv ninh mbuo aengx naaic เจาะจง mingh, naaiv ninh mbuo se daaih gorngv, o, mv dauh naaiv nyei gauv nyaam, mv dauh nyei naix nyaam, mv dauh nyei saan nyaam. Ninh mbuo mv gorngv, mbuo Iu-Mienh zoux haaix nyungc mv bei mv gorngv mv dauh nyei gauv mbuangz, naix mbuangz, saan mbuangz mv gorngv. Naaic aqv, cingx daaih gorngv nduov ninh เจาะจง caux mv เจาะจง. Norm dorngx naaic domh mienh, ninh mbuo nyei diex maac mbuox bun mienh camv hiuv, ga'nyiec mienh hiuv duqv gorngv benx haaix dauh haaix dauh nyei zaqc, mv zeiz gorngv muoz-doic mbuox. Naaic daaih hnangv mbuo gorngv nor, naaic benx การ nduov wuov ndau แนะนำตัว oc. Gorngv-beiv gorngv nduov mbuo maaih muoz-doic yiem dieh norm deic-bung daaih fai ni, maaih yiem dieh norm mungv daaih fai ni, liuz ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mv dauh mienh naaiv haaix dauh. Liuz mbuo oix zuqc แนะนำ gorngv, o, mv dauh m'sieqv dorn naaiv benx nyei nduov wuov ndau mbuangz fai benx nyei nyaam. Duqv mbuo gorngv taux specific fai เจาะจง mingh njiec naaic, mbuo yaac mv gorngv gorngv nduov wuov ndau naaiv nyei mbuangz. Hnangv gorngv mbuo gorngv taux gorngv dorn-hlo nyei auv naaic, mbuo mv gorngv naaiv nyei gauv mbuangz, zeiz mv zeiz? Mbuo tengx yie zorc naaiv zuqc mv zuqc oc. Mbuo gorngv naaiv nyei gauv nyaam, naaiv nyei naix nyaam, naaiv nyei saan nyaam. Mbuo mv gorngv gorngv nyei gauv mbuangz, saan mbuangz, naix mbuangz. ตาม nyei ความเข้าใจ naaic, wuov nyaam caux weiv naaic, mbuo gorngv daaih yiem fatv mbuo nyei, wuov gorngv daaih รู้สึก wuov mbuo รู้สึกความผูกพัน ninh gauh fatv deix liuz naaic, maaih naaic mbuangz caux wuov laangh naaic yiem gauh go deix naaic. Hnangv mienh wuov ninh mbuo gorngv taux, naaiv dauh mienh haaix dauh naaic, o, naaic wuov buonc biauv nyei wuov mbuangz, wuov buonc dauh biauv nyei laangh fai hnangv nor. Gorngv mbuo hnangv weiv caux nyaam naaic, ninh mbuo bieqc daaih mbuo biauv fai hnangv nor, mbuo แนะนำ mbuox gorngv, o, naaiv dauh nyei dauh naaiv haaix nyungc nyaam, haaix nyungc weiv orqc, yie ความเข้าใจ hnangv nor, yie haiz mv bun mbuo mv bung mienh mbuo ส่วนมาก ninh mbuo hnangv nor nongc. Gorngv nyaam caux weiv naaic haiz jangx gauh fatv deix nor, liuz naaic mbuangz caux laangh naaic gauh go deix hnangv nor. Daaih wuov norm ความหมาย oc, da'hnangv wuov fin-saeng mbuo gorngv naaic oc, ความหมาย guangc daaih เข้าใจ wuov ถูก nzengc oc. Da'hnangv jaax yie gorngv nor, naaic mbuangz caux laangh naaic เป็นคำที่ gauh go deix โดยทั่วๆ ไป. Nyaam caux weiv naaic เป็นคำที่ gauh fatv gauh เจาะจง. Ninh mbuo zoux cing-jaa fai ninh mbuo zipv, naaiv ninh mbuo gorngv zipv mbuangz orqc, zipv mbuangz haaix buoqv orqc, zoux siang-laangh siang-mbuangz orqc. Bieqc biauv daaih ninh mbuo daaih heuc nyaam aqv. Hnangv nor ninh mbuo ninh maaih wuov, ninh maaih lamh, maaih dorngx nongc camv nyei orqc. Mbuoqc wuov, mbuoqc สรรพนาม, ninh gorngv สรรพนาม naaic da'nyotv naaic. maaih lamh longc camv nyei, mv baac ngongh nyei. Mv baac hnangv gorngv mbuo yiem wuov lingh, yinh fai mbuo yiem wuov, ndau wuov, mbuo mingh nziaauc haaix ndau fai, fai maaih mienh daaih nziaauc mbuo fai naaic, mbuo yaac mv gorngv neqv jienv hnangv nor gorngv, mbuo gorngv, O, mv dauh sieqv naaiv nyei mbuangz, gorngv nyei mbuangz. Zien nyei mv zien dongh mv deix yie gorngv mv deix waac naaiv, tov mbuo, yie dingh mbuo naaiv ndaangc liuz naaic taux mbuo yietc zungv gorngv mv deix waac naaiv zien nyei fai mv zien oc. Mbuo aengx gorngv dien naaiv bun yietc zungv, yietc zungv jiex daaih gorngv dien. Hnangv nor mbuo yangh jienv jauv buangh mienh mbuo mv hiuv, mbuo mv zieqv duqv nor, mbuo zuqc caux ninh mbuo nyiemc cien. Naaic aqv, longx jiex. A'cengx aac, meih naaic naaic longx jiex. Mbuo mienh naaic, naaiv mbuo yiem Meiv Guoqv, yiem Taiv Guoqv, yiem wuov mungv nor mbuo mv gorngv aqv. Hnangv gorngv meih mingh wuov jiex laangz, mingh wuov jiex mbuo Iu-Mienh nyei laangz, yiem, maybe in Laos, maybe in Vietnam, or maybe in Thailand naaic, mbuo mingh wuov jiex laangz, mbuo mingh nyei zien laangz. Zien nyei hnangv meih gorngv naaic, mbuo mingh buangh dauh mienh yiem naaic naaic, mbuo buangh daauh nzunc hnangv zungv meih caux ninh mbuo gorngv gorngv dangh naaiv, ndongc haaix mbuo oix zuqc naaic taux ndau wuov ndau mbuo nyei mbuox, naaic taux mbuo nyei baanh duic, liuz oix zuqc nyiemc cien aqv. Mbuo Iu-Mienh naaic hnangv nor zien nyei. Mv baac mbuo biaux gorx deic-bung daaih caux Janx zorpc gorn naaiv, oix zuqc Janx nyanc nzengc mbuo, mv buoqv jauv naaiv mbuo gorngv ninh mv longc jienv aqv. Zinh ndaangc hingv naaiv mbuo buangh zuqc dauh mienh yiem wuov ndau laangz naaic, mbuo zungv daaih oix zuqc nyiemc cien nzengc. Dongh yie gorngv naaiv naaic ninh gauh ndo naaic. Yie gorngv naaiv gauh ndo naaic, nyei meaning naaic, dongh mbuo hnangv gorngv a'cengx meih yiem San Francisco, meih mingh Oakland naaic, meih mingh lorz meih nyei muoz-doic liuz, meih mingh taux aqv, meih a'jang gorngv ndauv naaic aqv, meih zoux haaix nyungc naaic, mbuo mv hnangv nor. Meih nyei m'dauh cien naaic, meih ndongc haaix se oix zuqc heuc gorngv, O, m'dauh gauv naaic, meih oix zuqc gauv youz fai? Meih oix zuqc gorngv m'dauh youz fai, nauz fai? Naaic mbuo oix zuqc hnangv nor nyiemc cien. Mv maaih gorngv mingh heuc ninh nyei mbuox deix naaic. Hnangv gorngv haaix dauh mingh hnangv nor heuc naaiv ninh nyei diex maac naaic, deix baav mienh muonc mienh naaic, ninh mbuo zungv mv oix mbuo bieqc ninh mbuo nyei biauv aqv deix naaic. Ok, ninh nzuqc yie gorngv dingh mbuo naaiv ndaangc mbuo mangc gaax haaix dauh bieqc hnyouv hnangv haaix nor. Fai ndau mbuo ganh nyei laangz fai mbuo ganh nyei muoz-doic naaic, mbuo mingh taux hnangv ziouc mingh heuc ninh nyei mbuox dong dong aqv naaic, maaih nyei fai mv maaih orqc? Fin-saeng gorngv naaic, fin-saeng gorngv naaic gengh haiz zien haic oc. Se gorngv mbuo bieqc taux mienh nyei laangz, da'yietv nor heuc gorx fai heuc, go deix mbuo heuc ong fai heuc baeqv fai nor zuqc heuc nyei ndaangc. Mbuox nor mv gaengh gorngv aqv. Se gorngv mbuo lamh zeiz heuc mbuox nor, ninh mbuo mv bun hnaangx nyanc oc, ninh mbuo gauh bun bieqc. Se gorngv mbuo gorngv duqv heuc, heuc gorx, heuc ong, heuc baeqv fai heuc youz fai nor gorngv nor dangh ninh daix jai, zien nyei. Naaiv se mbuo mienh dongh deix zoux gengh haiz, weic zuqc dongh deix zoux zoux bun mbuo nitv fatv. Se gorngv mbuo hnangv nor kungx gorngv mbuox gorngv nyei nor, mbuo haiz gorngv mv maaih jiex lorqc. Yie zungv haiz jiex hnangv naaiv, yietv buangh doic ziouc heuc mbuox, zungv mv haih mienh hnangv nor heuc jiex. Gorngv haaix ziouc gorngv leih go haic, mv zeiz mienh. Se gorngv mbuo maaih mienh nyei, mienh nyei fingx, mienh nyei mba'nziu, mienh nyei hnyouv nor, yietv buangh doic nor heuc gorx, heuc youz fai heuc baeqv fai heuc haaix nauz fai nor, mienh heuc jienv naaic ndaangc mbuox nqa'haav daaih. Liuz nor nqa'haav aengx taux jienv fingx aengx gan jienv daaih. Liuz nor nzunc naaiv naaic gorn naaic baengc, nyiemc cien nyiemc ceqv. Zien mv baac hnangv naaiv zanc gorx gorngv naaic, naaic caux wuov dongh mbuo mv gaengh hiuv nyei mienh. Hnangv gorngv a'jang yie gorngv naaic, dongh mbuo za'gengh mingh lorz mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv deix naaic, Janx-Aa^me^li^gaa waac mv bung orqc, mbuo mingh taux naaic mbuo gengh mv maaih gan gengh heuc ninh mbuo nyei mbuox, mbuo zuqc gengh zuqc hiuv duqv longx nyei, mv hiuv duqv longx mingh heuc ninh mbuo mbuox, zaqc zaqc nyei mingh taux ziouc heuc ninh mbuo mbuox naaiv, dangh ninh mbuo liemh biauv duqv bun bieqc nor naaic. Naaic mbuo nyei zong-zei ei douh guei-jei leiz-nyeic dongh mbuo gorngv taux mbuo mv deix cien-ceqv nyei jauv gorngv ndongc haaix longc jienv naaic. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic mbuo za'gengh ถือปฏิบัติ หรือว่าทำตาม hnangv nor nyei, mv baac benx zuqc zanc mbuo lunc gorx, mbuo biaux gorx deic-bung taux gorx Janx naaiv, mbuo mangc buatc deix jauv naaic mv longc jienv. Mv baac hnangv gorngv mbuo maaih ziangh hoc mbuo se mingh nziaauc gaax naaiv, nziangh haaix hnyangx yie nzuonx Janx-Taiv deic-bung yie corc mingh nyei. Mbuo mingh wuov jiex mbuo Iu-Mienh nyei laangz naaic, mingh taux naaic mbuo ong-gox wuov deix naaiv ninh mbuo naaic ndaangc aqv. Ninh mbuo naaic ndaangc mbuo gorngv, meih haaix buic mienh? Meih nyei die heuc haaix nyungc? Meih nyei die nzuonx haaix buic? Liuz meih nzuonx haaix buic? Ninh mbuo naaic ndaangc aqv. Ong-gox deix, gux-gox deix, dongh ninh mbuo, zuqc ninh mbuo naaic naaic aqv, da'yietv naaic ninh mbuo hiuv duqv meih nyei mbuox. Mbuox naaic mv zeiz meih nyei fu'jueiv mbuox oc, oix zuqc domh mienh mbuox. Mbuo m'jangc dorn naaiv mv maaih domh mienh mbuox. Hnangv yie naaiv fu'jueiv mbuox heuc Naix Zoih gan die. Mv baac oix zuqc maaih domh mienh mbuox gorngv Zoih Daqv. Nyei baanh buic nzuonx Zoih Daqv naaic gan nyei die. Mbuo mienh gox mienh yietv naaic liuz gorngv, O, meih naaic Zoih Daqv nyei, yie mbuo laangz naaiv mv baac maaih Zoih nyei naaiv, mbuo la'bienh mienh maaih Zoih nyei. Hnangv nor mbuo haih lorz duqv buatc mingh nyiemc cien mingh. Naaic aqv, ก็คือ dongh mbuo nyiemc cien wuov deix waac naaiv hnangv nor. Mbuo corc gorngv mv gaengh nzengc, corc aengx maaih camv nzunc gorngv borqv jienv mingh nyei, mbuo aengx zoix buangh siang oc.